Matthew chapter 18 verses 21 to 35. Jiwi chili Peter na alira hanga. Roho, ichina na iwi tungli kaya kashida kayon sabai ra. Kala ina piao mi bai ra kala. Shini shira la. Jishuna ali hanga. Ina nali shini shira da mahang mana. Kahang shini shita kachina. Jiwi vang aina gazing ungram hiya. Awunga akana awi rao pingwi. Hishab terkwi kangai jiling ngehel bai. Anna hishab sap pokjam kaji taran lupa tingtara kashuga mi jili awili kwirai. Kala ana jimarunra tuda jirun kawai aprivu anaungarala kala awi kalalay ot saigorula yorsir hauluda akawajina hukumi. Jiena rao jina kuktizangda amay ili kangrai milu ina run sira da boy. Kala alilu kamashan wivang aina rao juwi akawajina ali jiho mihawa kala layman lako mihawa. Ka rao baji gayang gashok aina awi lupa shaka shukahaya rao sakanga ruma aka sampanga kala ali karokli singkwida hanga. Iwi layman jimilu. Jiena awi ngasota rao bajina ngakumzangda ili kangarai milu ina run mira da boy. Ana mamaya tuda mi bajili layman jimarun rang laka aina tangda padopli sanghawa. Awi rao ngasot nao gade bingna ji gade aina ukanang lakhawa kala atumna atumwi akawali shokahai saikoro jia hanga. Jiena awi akawajina rao bajili hokwi laga hanga makapa rao. Nana ili kapo wivang ina nawi layman saikoro kok mihaira. Ina nali lumashan kami jithada nana la nawi ngasot da rao bajili malumashan mi bai mala. Akawajina malung vat aina awi layman saikoro marun rang laka aina tangda patopli sang kawai kashina bingwi bangli horsang mihawa. Jithada sada natumna nachina ngarawi kayon kamangji uklung aina mapiao miyaka gazingramli kalaya iwi awajina la natum gajivuli jithada saram. Ngana kui kai natum saikoro li very wisok ming sarano ni shilakaire. Amen.